Hello. Pu ZK Lianpi hi ngei. Ka Facebook lawmte le ka Zomipihte, tutung in ah kiphisianna ci ding i hiam? Hiah Pu a man lopi Zuaubulom Tang tawh, hiah ka lawmnu ka kikhenpih Seven Kim nu in ah hong gensia dikdek in ah ka minsiat nading, ka minsiat theih theih nang zong in ah Facebook khawngah hong na gen mahmah ahih manin ah hih kiphisianna tom nono in ah hong neih sawm ning. I bang hang hiam cih leh a cilin bel phamawh kei ci-in ah thuak tentan mai ding a, thuk se lo ding cih ka ngaihsut mah hi ven. Ka ngaihsut kik takteh hih thuman lo lo liang, zuau lo liang tawh kihih luat pen lem het lo ahih manin, nungak tangvalte le nuthawi pathawi, zi zong pasal zong lai dingte a panin ah experience ding khat kikep theih nading kidop a huaizia hih tungtawnin ah thu tampi tak i muh theih ding omsak ahih manin ah, thuman lote a manin ah i hong phisian ding hi. Tua manin ah a tom thei thei in ah hong gen theih, hong gen zawh sawm ning. In hih ka thugen a kipat pan a tawp dong na na ngaihsak un ci-in ah hong gen nuam ing. Hi e, Seven Kim nu tawh pen a kikhen hi ung. I thu tam gen kul lo in ah tua online a hong thugen dan panin ah thuman a tel nuamte in a omdan ding le a lungsim ding maw, mi gam pai ahihna, mi khauh pai ahihna pen tel lel ni uh teh. Aw, ahi cih hanga lawmpan thuak zo lo a, ahi ci hinte maw cih khat in na na ngaihsun lel un ci-in ah tua hong gen masa nuam ing. Hi in ka lakna vai tawh kisai aman a gen takteh ama genna sungah i a lak bel amah hong lak ahih hang kei le kei kisik hing ci hi. Hih pen zuaupi bekbek hi ci-in ah mipi in na thei un. Ahih hang mipi tung cih thadah kei tung tektek ah zong kei le kei kiloh hing ci-in ah hangtakin hong nial ngam, hong gen ngam hi. Tua ahih manin ah ka minsiat nading hong zonna hi cih na thei un. Tawm hong gen ning ka lakna vai. Kum 3 bang ka kingaih khit tak uh teh, bang le bang le kingai ciang kum 3 bang pha hi ta hi teh, kila mai ni ci-in ah ngaihsutna ka nei a. Tuate aman zong lem hong sa in ah, tua khit takteh na ciahto o ci-in ah ciahtosak ing. Tua pan amah zong ciahto in ah, Cikha lam a tun takteh thubuai hong bawl hi. Thubuai hong bawl in, tua bang bawl hiam cih leh mo hong pi un, behteng phungteng in hong pi hen hong ci-in tua pi ding hong kal hi. Tua tak ciang kei zong tua bang ahih leh ci-in ah pi dingin ah i tanaute sawl in, sum om nak leh na na pi lo nu ngei, tazen lianpi na pisak nu ngei hong ci uh in ah, tua panin ah sum pen a kisam bang ding teng 5 teng 10 khak in ah i ka hih i sum khak suk ing. Tua panin ah ka behte, ka tanau, ka ute in ah i laibawl ding hong ci hi lo maw, Kawla na inn mun khawng ama min in bawl ding hong ci hi lo maw, lianpi ko bang na cih mawk ding hong ci hi. Tua hong dong uh kik leuleu uh hi. Tua tak ciang a kei zong ama cih dandanin ngai lo ta ka hih ciangin, ama cih dandanin na na hih mai ve vua ka cih leh, ka u in ah, bangbang ahi zongin ah ko hih i laibawl ding pen tavuan la ngam kei nung, i kiteng tangtang nung, kiteng veve nung, ngai veve ing na cih tentan leh no le no in na na kila un la, i tua panin ah a thu tawh kizui in kinungzuih ni hong ci hi. Tua tak ciangin ah kei zong Seven Kim nu ho in ah ka ho takteh, i bang le bang le tua laibawl kul lo, behteng phungteng buaisak kul lo, i hong pai lel ding, ken hong la ding, tua panin ah i na tawmkhawm ding, neih le lamte tawmkhawm ding, a dam lo zawzaw i om leh kidon ding, sawt a dam zawzaw in i neihsa teng ngak ding hi lel hi, ka cih. Tua pen ut loin, inn mun teng, kei minin laibawl ding, tanaute tawh mopi ding ci-in ah hong kalh takteh ka heh suak in, tua bang ahih leh ta nei nau nei zong hi khang, a lumkhawm nai zong hi khang, tua ahih manin ah, kiladah mai ni, kikhen mai ni ci-in ah ho nawn lo hing. Tua ka ho nawn lo takteh tua hong buaisak bangmah in hong buaisak a, Facebook tuamtuam zangin hong ho in, lai hong khakin, aw tawh hong ho in ah, tua takteh kei zong hehpihna tham hong suak leuleu ahih manin ah ka ho leh ci kha panin inn sung khat panin ah hong kap kei hi. Kum hi tan vei kingai in nang kiang la lo ding ci bang, kei nang kiang pai ding a hong ciah to a, ko ka nau mai zong maizumsak ci-in ah hong kap kei hi. Tua tak ciangin ah tua bang ahih leh ci-in ah kei zong hong lak ding na gel mai ni, tanaute kon lawh dah mai ni ci-in ah, Khalkha na pai uh leh tua lai tengah passport na bawl uh ci-in ah, tua passport man ding zong, amah pi nading a Kawl a ka sum khakte eu to pai in ah, tua na khak to un ci-in ah teng nih khawng kikhak to sak pah hi. Tua tak ciangin a passport te hong bawl in, hong bawl khit takteh Kawl ah zong tam in, hong tam takteh a tam sung zong sum khak in ah, tua lai zong, tua Kawl a mopi nading a ka koihte mah tua na na pia phei un ci-in ah, teng nih maw, teng thum maw cian nawn keng in, tua naute mah pia phei sak in, tua teng tawh Malaysia la to hing. Lai in ah Kawl ah zong tanaute inn khawng a tam a na hawh cih zong hi lo in ah, ama utna ama lamte kiang mah a tung hi. In tua panin ah Malaysia la to ing in ah, Malaysia lak takteh sum pen cin nawn lo ka hih manin, tua 5,500 pen naute a ka leitawi mah hi. Tua sum ka leitawi pen aman, ama sum tang khat zong pa kei, kei sum tawh hi, keima lo hi, paiman khempeuh ci-in ah, lai sungah hong gen hi. Hih pen kei tung nangawn ah zong hang takin hong gen ngam hi. Nang nong lak hi keng, kei le kei a kiloh hi, kei le kei sik hi ci hi. Zuaupi bekbek hi cih pen mipi in na tel un. Zuau bulom tang hi. Hang taka zuau a gen ngam mawkmawk bek hi. In, hong tun a kipanin ah a nasep sum pen inn lamah khak cetcet hi in, kei a a kizang zaw hi. In ah kei a vive a kizang hi. Tua hi manin ah, ama loh pek khat zong om hiau lo hi cih a tom theithei in hong gen ning ei. A tel nop mahmah dingin ka inn maivuah kum khat sung sem khawm ung, semsak ing. In ah ka naute inn nung inn mai-ah makai hi in ah ka naute thuneihna hi in, tathite kum khat khat vei zong pai lo hi. Tua lakah ka sanggam teng tawh zong kilempih khat zong nei lo, kitot lohpih nei lo hi. Ahi hang kei hong zahtak mah un ka naute un i pa lian ci-in ah, i pu lian ci-in kei hong zahtak nau tawh kituak tentan hi. Ken la naute kiangah theisiam lel un, a nu Kim bel amah ahi ziauziau pau bangbang hi theisiam un ci-in ah thum zel hi. In ah kilem thei vet lo hi. Kilo mahmah hangsan in ah pau ngam loh nei lo in ah bangmah la thei lo, kihisak mahmah hi. Tua bangin ah hong om hi. Tua in ah khasum zong ama lawh bangbang inn lam a khak hi. A mi min bel lo nuam keng, lo ding hi leng, a piakna a khakna teng khong zong thei ing maw. Hi in ah inn lamte mah a khak cetcet hi in ah, tua lo a khak theih loh, a khak loh ci mai ni, ama kikep nadinga a lawh en vo, hong gen ni, kum khat sung ka sai a inn mana sem khawm in ah, tua a lawh teng lakah 7,000 Mangcin in taipih, Mangcin khutah a koih maw, a met pai in 7,000 Mangcin taipih. Tua khit takteh 2,000 pen lawmte khat in leitawi. Tua ten zong tu dongin a pia khin zo nai kei, tua 2,000 a leitawi ten maw. A mi min bel gen dah ni. Tua bang dan hi in ah, ama sum zat ka zekpih nading lampi a om ngiat lo maw. Hi in ah cil mahmah in, a cilna bel hoihsa mahmah in cil mahmah in, a yang ci kha khawngah Mali hong tun zawh inn mun khawng hong lei in ah, tua bang in ah inn zong inn cing ding zong a lei khin hi. In ah Cikha khawng a ten ding cih dan khawng in ah hong zol in ah hi hi. In ah kei pen a ut vet lo hi. Tua manin ah zuau bekbek tawh hong gen hi. Hih pen zuaupi vive hi. In ah en lecin na ngaihsun le uh cin 7000 Mangcin in taipih, tua khit takteh 2000 mi khat in a kawm, tua tawh 8000 9000 bang ahi ve, 10000 bang ahi ve, ama lawh le inn lam a khak teng tawh a kha lawh tawh a kici to lianlian thei le uh cin. Tua sim loh nasepna dang nei lo maw, ko sai bek a sep hi. Hi in ah tuate hi a tom cikin hong gen ning, thu hong sau lo ding ahih teh. Hi in ah tua khit takteh aman a gen teh a naute nupa a lakna sum zong keima sum hi ci-in a gen hi. Hih zong zuau bulom tang mah hi cih pen mipi in thei vo. Hihte khawng pen gen ngamhuai vet lo maw. Hi gen ngamhuai het lo, hang mahmah sa ing. Hi in ka naute ka lak dingin ah ka kikhen laitak uh mah hi. Hi in ah amah a 1000 zong pa kilkel lo hi. Hi in ka naute ka lak ding ciang lak loh phamawh ahih manin, cimawh mahmah ka hih manin Singapore ah zong ka naunu tanu om in ah tuate zong 100 200 phul ing. Hi in ah tuate in zong hong huh in ah tua khit takteh ken zong ka studio zuak ing. Hi in ah ka studio zuak in ah ka studio leipa zong, ka studio zong tun ka lang a om hi, hong leipa zong maw. Hi in ah tua ka studio zuak in ah tua teng tawh 10000 kisam ahih manin ah tua tawh ka lak hi. Hi in ah ama sum pen tang khat zong pa kilkel lo hi. Hi in ah hihte zong zuau bulom tang hi, ka minsiat nading bekbek nak zon lua in ah hong nak hi lo liang ahih manin ah hihte pen na sa lua ka hih manin ah tua hong gen kha hi. Hi in ah tua khit takteh ka naute hong tun khit takteh ka naute in zong bang le bang le kiteng kik mai un, tua dan hong ci in ah kiten mah hoih zaw hi, kiteng kik un, hong hoih ta inteh hong ci in. Tuate siate khawng, upate khawng aman na na ho ahih ciang a, na na ho kawikawi in tuate ka khuapihte khawng zong kiteng kik mai un ci in ah hong gawm kei ciangin ah bang le bang le hong hoih ta sam inteh ci in nungkum January kha in kei zong Pasian thu lam pan la ning ei ci in ah Pasian thu lamah pan la in biakinn a kal khat sung hong thu ngen in ah tua panin ah sum ka neih sunsun a cian lai maw, a cian lai 2500 tawh inn bup lak nading tua om in ama sum pen hong si nuam vet lo in ah 1000 bekbek nei ing hong ci in ah tua 1000 ama sum tua tawh 3500 in ah inn bup a kila hi. In ah 1000 bekbek hong si ta zen hi. In tua bang hi in ah ama pen pa lo. Tua khit takteh mohkanna cihte khawng zong ken ka naute tanaute hong vaihawmpih in tua teng zong lemto seisen mohkan teng tawh ka inn lakta maw, ka sanggampa bang in ah, Pa Lian aw bang le bang le mohkang mai lecin na nuntak nading un ah ci in ah tua panin ah mohkan ding hong vaihawmsak in ka zon le lawmte in hong senpihsak in tua moh a kang in ah sitapak ah inn a sap hi ung. Tua moh kang in na sem in ah tua panin ah Sabbath nite zong kitang thei zaw deuh ahih teh ci in Pasian thu lamah piangthak in ah kal khat kal nih sung khawng bel daihsam in kitawngtawng kilem lo a ngei mah bang in vatawt tuibual bang mawk hi. In ah cih ngaih dang om vet lo hi. Tua ahih manin ah hihte pen na ka sak luat dingin hong ci kei le zong gen ka sawm se lo hi. In ah hong nak cih lo liang ciangin ah lem het lo ahih manin ah hih zuau bulom tangteng a tom kim ciangah hong phisian hi. Tua khit takteh a tawpna penpen in ah hong gen ziau ning, thusau hong gen dah ning in, a tawpna penpen ah kei hong gensiatna, kei hong postna, tua a na share sawn, a na post kua hiam a min zong cian nawn keng, a khua zong cian keng, tua in ah Hih ZK lianpi pen ZRA langpan mahmah hi ci-in ah post sise hi. Tua laimal pen hoih sa het lo hing. Picing lungsim sa lo hing. Zong hai sa ing. Hih nupa kal vai le ZRA ahi zong minam vai tang khat zong kisai lo hi cih tua mipi hong theisak nuam ing. Tua khit takteh kei pen ZRA langpan hi lo hi. ZRA sungah zong ka u ka nau ka sanggamte zong nih le thum a om hi. Kei ZRA langpan hi ngeingei lo hi. Cikmah in langpan lo hi. 2021 ukna buluh panin PDF Zoland hong din takteh PDF Zoland support in a tha a pia hi bek hi. ZRA langpang hi peuhmah lo. Kawlgam galkap a dote limlim tha a pia, a pang, a panpih hi bek hi. ZRA pen a langpan hi lo hi. Hih ZRA langpan ci-in ah tua a na selsawn pa in ah a lai-atna sungah a cihse pen mi sutuah nuam ahi hi. Hoih het lo hi. Mipil vai lo hi. Lungcim vai lo hi. Hih pen lungsim siat vai mahmah hi. Hih nupa kal vai le hih nupa buaina neng khawng le minam vai tang khat zong kisai khak nam lo hi cih mipi hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah Pu ZK lianpi pen mi khempeuh in theih ding, i minam galkap ZRA langpan hi lo hi. Langpan ngeingei lo hi. Ciktak hangin langpan lo hi. Hi in ah ahi zongin ah Kawlgam galkap a dote support in tha a pia hi bek hi. Kei zong a zadah hi. Kawlgam galkap pen a zadah hi. Kawlgam galkap ukna deih lo khat ka hih manin tua hi. Tua ahih manin ah tua post pa pen i Pu ZK lianpi cia lai a at kiau a tua a at se pen i amah a hoih loh luat man hi cih tua pen hong gen pha nuam ing. In ka lungdam ei. Hong zaksak, hong ngaihsak khempeuh i thugennate i a sia lamin ngaihsun lo in a hoih lamin hong na sansak un la, a hoihsunte i tan ciat ding, mimal khat ciat in i kipuahphat theih nadingin ah i biak Pasian in thupha hong pia hen la, a hoih lo ka genkhelh a om leh mawhmaina hong pia un ci-in ah i hong thum nuam ing. Ka lungdam ei.